Cañasco utjiti, janicha? Janiw utjiti. Ah. Salir, dice. Salir de la reunión, dice. ¿Dónde? Ahí en mi pantalla. A ver, a ver. Ah, voy a salir. Yo entiendo que ahí dice, practiquen, yantaña es practicar, po. Sí. De mí dice salir, salga usted, dice. Ahí hay que poner, hay una opción que dice entendido, compañera, eso hay que poner. Ah, ya, ya. Ya está. Yuspagar, compañera. Waliki. Arst'apxamay. Kunjamasiptasa? Nayax katatisktwa. Ah, nayax janiwa. Walikiya. Janiw. Aski urukipan taqinitaki. Aski urukipanay yatichiri. Aski urukipanay yatichiri. Aski urukipanay yatichiri. Buen día a todos. Algunas dificultades para compartir en vivo. Ahí estaba. Pero estaba escuchando atentamente lo que estaban conversando. Bien, bien, hay que practicar un poco más. Ya, qhip qhipa yant'äwi significa último examen. Yant'äwi es prueba. Ah, ya. Ya. Entonces, hoy día es el último examen oral, ¿ya? Entonces, para eso tenían una instrucción de formar grupos de a dos y hacer una conversación, ¿ya? Entonces, vamos a empezar con aquello. ¿Quién va a empezar? ¿Qué grupo va a empezar? Nosotros, yatichiri, con Sofía. Ya, miski, ya. Con Sofía Paja. Ya, muy bien. El tiempo es de ustedes. Ya. Entonces, ¿qalltwa? Sí, qalltañani. Ya, qalltañani. Ya, kullaka Sofía, ¿ukankatati? Akankaskta, kullaka. Ya, waliki. Aski urukipanay yatichiri. Aski urukipan. Ya. Suma urukipan, kullaka. Suma urukipanay, kullakita. ¿Kunas phuqhas sutimaxa? Nayan phuqhat sutixax Sofía Irene Pajatarki satatwa. ¿Juman phuqhat sutimasti, kullaka? Nayan Ana Paola Quispe Quispe satatwa. Ukata miski wayrat uñtapxitu. Aruskipasiñani, kullaka. Iyaw, kullaka, aruskipasiñaniya. ¿Kunats aruskipasiñani? Markasat aruskipasiñani. Nayax Arica markan jakastwa. Aka markaxa uñtataw wiñay wiñay ch'uxña pacha, eterna primavera. Ah, jiwakirakis, kullaka. Nayan qamawixax La Paz Chuquiago markawa, Altupat uksa. Kullakita, waliki. Aka Arica markaxa walja aymarat markachirinakaw qamasipxi, ukhamaraki Tarapacá marka tuqita. Akan Estado Plurinacional de Bolivia jach'a markan utjiwa 95 markanaka, utanaka. Maynirix Chuquiago marka, jach'a taypi markapasti satawa, jiwasankir de La Paz mama. Ukan jakiwa kamachi apnaqirinaka, mallkuchaw utas akan utji, ukatxa aka phuqhat utaxa jiwasankiwa. Aka phuqhat utaxa jikisiwa 3640 metro pata lamarqut Altupatankiwa. Ukatsti aptasiwa Altupat marka ukakamaw aqatati. Uka yatiñan sumarakiwa, nayan markaxa uñtataw lamarquta tiyanakapata, tata willkaxa wali k'ajiriwa. Jiwakiw markanakasax janti miski. Ukhamapinirakisa. Aka Chukiyawu markaxa chhijnuqatawa k'uchu Chukiyawu, Chukiyapu, jawira satawa. Suni pampan muytatawa jach'a qullunakampi. Akatpach uñatatasiwa khunu qullu Illimani. Nayra markanakatpachaw uñatatasi. Wali. Aka markan taypita mä jach'a thaki makatäwiw Morro qulluru utji, ukaru nayja sarnaqañ uta utji, ukasti ukatjarakiwa mä jach'a iglesia San Marcos sutiniwa, gótico uñt'asiwipa, qhiru lawa, kuyampi luratawa. Jiwakipinirakis, kullaka Miski. Nayas uñt'añ muniristwa. Aka La Paz markan jach'a iglesia San Francisco ukaw utji, taypi markankapuniwa. Qalat kamakiw lurata. Sumapinirakisa. Uka iglesia luräwipaxa 1876. Jach'a tata luririxa Gustavo Eiffel. Ukhamasti khaysa tuqita suni patana jach'a qullunakapata uñt'asiwa Chungará quta utji. Ukhamaraki Parque Nacional Lauca. Jichhaxa akana kusisita nayax jaqastwa. Ay, wali kullaka. Aka Chukiyaw phuqhat utanxa jikxatasiwa taqi kasta achunakas, uywanakas, jaqinakas, laq'a achachilanakansa, awichanakansa luräwinakapax, uka uñt'äwinakapax, sarnaqatanakapax, uk uñtasaw jiwasax sarnaqasan, ukham sapxi achachilanakaxa. Wali suma yatxatañanakaw utji. Waliki kullakita. Aka Chilixa pusi jakiri aru utji. Mapudungun, aymara, quechua, ukhamaraki rapanui, ukasti aymar aru p'arikaparinakut Tarapacá arsurixa qamasiptanwa, ukata naya akham siristwa. Yatiqañasaw, nayra sarnaqäwi, qullanakasa, arunakasa, yupaychañakasa, ukhamaraki chimpunakasa, isinakasampi wali suma yaqatañasawa kullakita. Chiqa, ukhampiniskiwa. Uka nayra uñtawinakampiw sarnaqañasa. Qhipax nayrax amuyt'asaw sarnaqañasa. Ukhampin sapxarakiri awichanakasa. Kullakita, nayax wali suma La Paz markam uñjañ muntwa kullakita. Ukhama aka uruxa juk'ampi aruskip'asiñaniya, jikisiñkama. Jikisiñkam kullakita, ukhamaraki, jikisiñkam tata yatichiri. Jikisiñkama munar yatiqir masinaki. Ukakiw munar yatichiri, pay suma. Pay sum yatichiri. Walikiw, kullaka Miski, Sofía, waliki. Jichhax kawkir qutusa. Naya yatichiri. Porfirio, khitimpitasa? Javier, jilata Javier. Javier, akanktati? Jilata Javier, ukankaskti? Akanki. Akankaspa, jilata, aski urikipunaya, jilata yatichiri. Ya, qallantapxam. Yatichiri. Ya, walikiw yatichiri. Yatichiri, aski uruphanaya, jumataki, ukhamaraki, yatiqir masinakatakisa, waliki askikiphanay churuxa. Nanakasti aruskipt'apxawa jilata Javier ukampi. Kunatixa jakäwisa uka tuqit aruskipt'apxä. Kunjamasktas jilata Javier? Aski urukiphanaya, jilata yatiqiri, naya walikistwa. Ukhamaraki, jilanakaxa, walikiskiwa, jumasti, jilata. Kunjamastas? Walikiskarakta jilata. Aka urunaka walikipuniw qamart'askta. Ah, walik, walik. Ancha thayawa. Wali thayapiniw aka markapat altunxa. Janiw alwatan sarnaqañjamakiti. Ukhamaw jilata, wali thayawa. Wasurux nayaxa khaysa jach'a irpiri yatiqañ utax La Paz markan uksaruw sartha. Pankanak katuqiriw sarawaytha. Jumasti kuns lurta wasuruxa. Walikiwa. Nayaxa uta yatiqañ utax inaqawiri sartha. Ukan mä tantachäwi lurta yatichirinakampi. Walikiw yatichir masi. Nayax ukhamaw pankanak walipiniw katuqantha mä janq'u larama wayaqaruw uskuntawayxt uka pankanak k'añaskuruw apayxtha. Qhawqha panqarakar katuqtasti. 283 ukha pankanak aptha. Ah, walik, walik. Uk irpawaytati. K'añaskuruw apayxtha. Ah, apayxtati. Ah, walik, walik, walik. Khitirakis katuqanisti. Yatichiri masinakaxaw katuqani khaya Caranavi junt'u marka tuqirna. Ah, Caranavi tuqunta irnaqta. Uksan irnaqasta, nayana yatiqaña utan irnaqta ukaxa San Lorenzo ukham sutiniwa. Ah, walik, walik. Jiwa markakiw Caranavixa, junt'u markapi. Suma junt'u marka. Irnaqawiraktwa. Walikiw jilata. Nayaxa. Uka pankanaka apayta ukatxa 40.000 uksa chanipxa apsutu. Ah, 40. 40, q'iwiripa ukham apsutu. Uch. Jani anchakiti. Jumasti uka pankanak katuqanxaraktati. Janiw, janiw. Miércoles uka ratu, miércoles uka ratu entregapxam situ, sapxituwa. Waliki, waliki, suyaskaptwa, suyaskaptwa, suyaskaptwa. Nanakax 583 panqanak katuqañaskaptxa. Waljanisa. Waljapi, waljapi. Nanakanjaniw, ukhakirakiw, ukat yatichir masinakaxa 24 uksanirakiwa. Phisqa warmi, 19 chachanak ukhamapxtwa. No, nanxa 40ni, 42ni. Primaria, primero a sexto. Walikis jilata. Oh, ukhamapi. Yaqhip yatichirinakax jan jinchunirakiwa, jan ist'asipkiti. Tata ministroxa modalidad a distancia ukham yatiqir irnaqañän sarakisa, ukat yaqhipanakax yatiqañ utapar hasta sarantasipkakiwa jan ist'asisa. Ukhamakipi, janirakis clase a distancia. Uka modalidad yatiqañ munkapxitixa, yatichañ munkapxitixa. Ukhamakipi, kamachirakiñän. Kamachirakiñän. Ukhamaki jakasis, irnaqasiskapta nanakaxa. Kuna pacienciampis irnaqt'akiñäni, kamacharaksnax jilata, ni ukch'achi, yaqhipax ukhama, jani taqis khuskaktanti. Ukhamakipi, kunapinich, pero kunjamasaxtaxa, irnaqiñaki, kamachirakiñän. Walikiw jilata, walikiw jilata, jutir phaxskamay, ukhamax irnaqt'añänixa, nayax sirismaw jilata Javier, kuna askinakas, kuna chijinakas, aka ñanqha usus wal sarnaqixa, kunakats wali waqt'asikiñäni jilata, nax ukham sasa ixt'irism jilata. Nay ukhamaraki, aka ch'ijinakas a veces puririkiripi, quizás jila masinakaxa, jila masinakaru, jila irpinakaru cuidasiñakipi, jilata yatichiri. Waliki ukhamax jilata, yaqha urtuk wali aruskipt'askañän jilata. Ukch'aspaw jilata yatichir Payrumani, ukham aruskipt'apxirista aka jilata Javier ukhampi. Walikiw. Aski urukipanaya yatichiri jilata. Waliki Porfirio, Javier, walikiw. Jichhax kawkir qutusa. Nanakaw yatichiri. Nanaka yatichiri. Ya, Eugenio con Felisa. Jisa yatichiri. Jisa yatichiri. Ya, qallantapxam. Walikiw, walikiw yatichiri. Yuspagara. Nayaw qallant'ä nayraqata, kullakamp aruskipt'awaya yatichiri. Aski urukipan kullaka Felisa, yatiqir masimawa Eugenio Quispe Parico arxayt'asinktam, kunjamasktas kullakita. Waliki, walikis nayax, walikis nayax. Walikiw kullaka, armt'asitat arumt'arakiñäni aksa yatiqir masinakasaru, aski urukipan yatiqir masinaka. Aruskipt'añäni, nayraqata nayax jiskt'añ munirismawa kullaka, nanakar yatt'ayapxita asman kuns pasir semananakax lurt'awayta kullakita, amt'asiskarakinsa, pasir phaxsi urux amt'asinwa mä ch'awuru jiwasa aymaranakataki, ukhamaraki amt'asiskänwa illap urux yaqharak amt'asin kullaka kuns lurt'awayta. Yaw, aka illap urunxa amt'asiwa aka willka kuti. Ukan aka Tiwanaku, ukan wali katuqaptan, ¿no ve? Aka, este, unsatasa, aka willka kuti marat'aqa. Aka machaq mara aymaran ukan, ¿no ve? Amtasiwaytanxa. Jumax uka urux kunanak lurarakta. Akhumpuniskän kullaka nayax, yatiqirisk nayax anchitaxa, aksa jach'a yatiqañ utan Universidad Mayor de San Andrés, Chukiyawu markan nay yatint'askta, ukat uka urux, uka urunakax tukuyawayxapxta yatiqañx kullaka. Sarawayxta nax, markaxarunax sarawayxta nayax aksa Omasuyos uksa markatätwa, uksar sarawayxta, jichhax uka urux wal katuqt'apxta nanakax kullaka marat'aqxa, sarawayapxta qullu pataru, inti jalsanuk uñjt'apta, inti tatas mist'ani, wali phunchhawinakax utjawayi kullaka, ukat jichhax ch'uñ lurt'asipkaraktxa kullaka, wali thayapachax, jichhax thayapachankxtanwa, wali ratukipuniw ch'uñunakax past'ayx kullaka. Wali thayarakisa, wali, walpuni jay juypinchixa. Nayaxa jisa. Patarusaki aka, utajanak nayax qamawayarakxa, mä juk usuntakirak nayaxa, ukat aka televisionatak nayax uñt'arakxa. Ukat ya, uka wali thayarakisa, ukat ni usuntakirak. Ukhamapi kullaka. Aka utanakiw qamt'awayarakxa. Ay, kullaka. Apthapt'asikïtapi, kuna thuru isinakampis uchant'asiñakiwa, aka thaya tiempox kunas utjakirakispawa, anchitax purt'asinkchixaya, suyasipktanwa cuarta ola, kun pusiri, aksa COVID sisataki, kuñanqa usux uk suyasipki aksa markachirinakaxa. Apthapisiñakiw kullaka. Walikiw aka qhipa pachanakan, wali usuntatanakaki uñcht'awayxaraki. Llakisiñjamakiw kullaka. Ukhamapi nayaxa wali isinakam isintasi, ni, maratutiki, maratutikixay usuntawayarakta, cha walikixarakta, janiw kunas, walja, aka, ña kimsa urukirakiw ukham sum usuntawayarakta, walikixarak nayaxa, janiw llakisitat jilata. Ya, kullaka, walikiw, walikiw na. A veces llakisiñjamapi kullaka, kunas pasasxakirakchixay aka qhipa pachanakana. Oh, ukhamapi jilata. Walikiw lult'awayaptaxa, lult'awayaptaxa. Ukhamaw kullaka, ukhamaw kullaka. Jichhaxa, kunsi jichhürux lurt'at kullaka? Naya jichhürux aljasiriw saraxa, akaman chumpanak naya p'itxta, ukanak aljasiway, aljasiñatakiw sarawayä, tardepacharu sarawayä, ancha alwatax ña ch'ukuskaw, ukat tardepacharu sarawayä, jayp'upacharu sarawayäxa. Walikiw kullaka, kunja kusiskañasa. Ukhamapi alwat jiwasanakax sarnaqt'aptanxa. Saya, alwatat muy sarnaqtxa. Nayax ñas 4 de la mañana. Ukax sartapunxay ukat. Wali istapisina, ukampis thayakipuniwa, wali thayawa. Ukhamaw kullakita. Ukham qhipart'awayañän, ukhamax kullakita, wali askipuniw jumar arunt'aña, yatiqir masinakarus arunt'aña, wastat jikt'asiña, yatichir jilatampisa kullaka. Jisa, ukhamapi, jichhax ña tukuy jakiñaniw aka yatiqañ, ukat. Jani, kunsa alwatax lurañ utjarakchini, ukat llakisiñjamarakiwa. Ukhamaw, ukhamaw kullaka. Qhipa yatiqawinktan siw ukhamaxa. Say, ukhamax qhipart'awayanaki jilata. Ukhamaw, ukhamaw kullakita, ukhamax. Aski urunikimay, aka yatiqir masinakasas aski urunikipanay. Ukhamapanay jilata. Ukch'apanay ukhamax kullaka Elisa. Ukch'aspa, munata yatichiri, munata yatiqir masinaka. Walikiw Eugenio, Felisa. Waliki. Yuspagara, yuspagara. Yuspagara, yuspagara yatichiri. Jichhax kawkir qutusa. Yatichiri Zulema y Cristian, por favor. Ya, qallantapxam. Cristian. Ya. Aski urukipanay kullaka. Aski urukipanay jilata. Kamisaki kullaka. Waliki jilata, jumasti. Walikiristwa, jumas kuna sutimaxa? Naya sutixa Zulema satawa, jumasti jilata? Nayan sutixa Cristian Barros satawa. Jumax kawkinkiritasa? Nayax La Paz santawa, jumasti jilata? Nayax La Paz markankiritwa. Jumas kawka maranitasa? Nayax 22 maranitwa. Jumasti, kullaka Zulema? Nayax 25 maranitwa. Jumas kuna luritasa? Ay, perdón, perdón. Perdón. Jumax kuna luritasa? Nayax yatichiritwa. Jumax kawkansa irnaqta? Nayax Unidad Educativa Boliviano Holandés irnaqtwa. Jumax khitirus yatichta? Nayax wawanakax yatichiritwa. Waliki kullaka. Jumasti kuna luririsa? Luriritasa? Nayax inglés aru yatichiritwa. Kawkans irnaqta? Nayax Don Bosco yatichan utan irnaqtwa. Waliki jilata. Kullaka Zulema, uka pankanakax khitinkisa? Uka pankanakax nayankiwa. Khaya kunasa? Khayax mä yatichan uta kullaka. Jupa khitinkisa? Jupa khitinkisa? Jupax yatiqirixawa. Kuna sutipax? Jupax Juan satawa. Waliki jilata. Ukax utamati? Jisa, ukax utaxawa. Kullaka, kawkiru sarasta? Naya qhaturu saraswa, kullaka, aw jilata. Waliki kullaka. Ukhamax jikisiñkama kullaka Zulema. Jikisiñkamay jilata. Eso es todo, yatichiri. Waliki, khitimpis, kawkir qutusa. Beatriz. Yatichiri, Beatriz y Gabriela. Ya, qallantapxam. Ya. Ya. Aski urukipan, kullaka. Aski urukipanay, kullaka. Kamisaki, kullaka. Waliki, kullaka, jumasti? Walikiraki, kullaka. Juman sutixa max kunasa? Nayan sutixa Gabrielawa. Kunasa sutinitasa? Sutixaxa Beatriz satawa. Waliki. Jumax kawkitasa, kullaka? Nayax La Paztawa. Nayax La Paz satawa. Kawka maranitasa, kullaka? Nayax 26 maranitwa, jumasti? Nayax 29 maranitwa. Waliki. Jumax kawkansa utjta? Nayax Mirafloresana utjxa. Utaman jakupax kawkirisa? Utaxa jakupax 52. Tatamax kitisa? Tataxax Antoniowa. Mamamax kitisa? Mamamax Mariawa. Jupanakax kawkitasa? Jupanakax Orurotawa. Kullakanitati? Janiwa kullakanitki. Jilanitati? Jisa, jilanitwa. Jumax kawka jilanitasa? Nayax mä jilanitwa. Kuna satasa jilamaxa? Jilaxaxa Roberto satawa. Kunjakis jilamaxa? Walikiskiwa. Jilamax kuna luririsa? Jilaxax qulliriwa. Kawkiri celular jakumaxa? 93 16 41 62. Jumaru kunas ustam? Nayarux janiw kunas uskituti. Kawkirisa wali munta mankamaxa? Wallpa aycha tiji kuns mankaña munta. Nayax challwa tiji munta. Waliki. Kunapachas Cochabambaru sarañani? Jutir pachanaw sarañani. Juman munat uywamax kawkirisa? Nayan munat uywaxax kayawa. Pisinitati? Jisa, pisinitwa. Jumax kawka pisinitasa? Nayax mä pisinitwa. Pisimax kuna saminisa? Pisixa chillara saminiwa. Anunitati? Janiw anunikti. Waliki. Waliki. Kuna phaxsis yuriwimaxa? Taypisata phaxsiw yuriwixaxa. Waliki. Kunapachasa? Kunapachasa? 6 alwa 22 k'atanakaw saraki. Waliki. Waliki. Jikisiñkam, kullaka. Jikisiñkamay, kullaka. Walikiw, kullaka Beatriz, kullaka Gabriela. Jichhax kawkir phuqhatusa? ¿Algún otro grupo más? ¿Ya no hay más grupos? Yatichiri, con mi compañero Cristóbal, no sé si está ahí, pero no hemos practicado porque no hemos podido reunirnos bien, yatichiri. Cristóbal, ¿estás? No, tampoco está. ¿Otro grupo? Yatichiri, no tengo grupo. Tiene que tener grupo, hay varios que no están con grupo. ¿Algún otro grupo? ¿No? Ya, entonces el día jueves, ¿ya? El día jueves va a ser el último día, entonces ahí tienen que estar todos con grupo, ¿ya? Está bien, yatichiri, gracias. Aski urukipanay. Aski urukipanay, kullaka. ¿Estará mi kullakita Vero, Verito? Vero, ¿kunjati? Akankaskiw, pero. Akankaskiw Berito. Berito. Aski urukïpanay, yatichiri. Aski urukïpan. ¿Están listos? Kullakita Vero. Yatichiri, pero no hemos practicado muy bien. No sé si nos va a salir. ¿Para el jueves? Ya, entonces el día jueves, ¿ya? Aquí tengo. Jueves es el último día, ¿ya? Suma, yatichiri. Ahora, lo siguiente. Este es el examen oral. El examen escrito van a hacer igual una conversación, van a escribir. Ahora les paso un link. Ahí en el link, en el enlace, van a hacer clic y van a escribir ahí o escriben en el Word y copian y pegan ahí. ¿Ya? Entonces, eso es el examen escrito. ¿Ya? Yatichiri, tienen que escribir muy bien. Yatichiri, ¿sí? Ese examen escrito, ¿vamos a imaginar o si nos vamos a escribir lo que estamos dialogando con nuestro par? Libre igual, ¿sí? Pero que sea una conversación coherente, ¿no? Que pueden tomar cualquier situación, ¿ya? Yatichiri, ¿sí? Bueno, con el compañero con el que nos habíamos escrito, no se ha conectado tampoco. ¿Puedo buscar otra persona para contactarme? Ya depende de ustedes eso, ¿no? Listo. ¿Cuántas? Ya, entonces eso, individual, ¿ya? No es grupal esto, ¿ya? Entonces quiero ver cómo está la parte de escritura, ¿ya? Individual. Listo. ¿Para cuándo, querido yatichiri? Hasta el día sábado, ¿ya? Ya, el lunes debo mandar notas, todas cosas, entonces el día domingo me voy a tomar para ver, para revisar todo eso, ¿ya? Sábado 23. En el link ¿El largo tiene alguna característica particular? No, una conversación cualquiera, pero traducido al castellano, ¿ya? Ah, ya, correcto. Listo. Pay suma, yatichiri. Ahora estoy mandando, ¿ya? Yatichiri, yatichiri, o sea, vamos a hacer, digamos, la conversación en aymara y su traducción en castellano más. Sí. Ahí está. Ahorita estoy mandando un link, entonces ahí van a entrar y ahí está la muestra, ¿ya? Cómo más o menos van a hacer, ¿ya? Ah, ya. Los parámetros. Profe, entonces hay que hacerlo en castellano y en aymara. Sí. Ah, ya, profe. A ver, les voy a mostrar. Yatichiri, muchas gracias por sus conocimientos, pues, y por la posibilidad de poderlos compartir. Ok, waliki, kullaka miski. Muy agradecida, muy, muy. Taqi chuymampi naya aka aymar aru yatiqtwa. Waliki, kullaka miski. Ahí está. ¿Logran ver? Entonces, más o menos así van a hacer, ¿ya? Su nombre no se van a olvidar, ¿ya? Entonces, digamos, suti, después empiezan con la conversación. Entonces, aquí esto es una muestra para todos. Entonces, ustedes aquí van a hacer la conversación, ¿ya? Entonces, digamos, suti, ¿no? Quitar negrita. Es igualito que el Word, pero si no pueden, escriben Word y copian y pegan, ¿ya? Entonces, aski urukïpan, ¿no? Entonces, esto, sí, buen día. ¿Me dejo entender? Ajá. ¿Ya? Eso. Entonces, el enlace ya está en el grupo, ¿ya? ¿Ya? Entonces, entran aquí. No voy a revisar en Facebook, nada. Entonces, anterior semestre me han mandado el correo y al final ya no sabía dónde estaban sus trabajos, ¿no? Entonces, para evitar eso, estamos centralizando esto, ¿ya? ¿Walikiti? Waliki, yatichiri. Waliki. Muy bien. Entonces, Kuskusa, yatichir, kuskusa. Nos vemos el día jueves, ¿ya? Illap urukam taqini, qhipa uruniw, illap uru, ¿ya? Jikisiñkamay. Jueves. Illap urkamay, yatichiri. Illap urkama, yatichiri. Yatiqir masinaka, ukhamaraki illap urkama.